Qatilun sapa wong kang den pateni. Qatilun sapa wong kang den pateni. Layudra kang ora den ngerteni. Qatiluhu sapa wong kang mateni qatil. Qatiluhu sapa wong kang mateni qatil. Wasa'alu lan padha takon sapa Bani Israil. Wasa'alu lan padha takon sapa Bani Israil hu ing Nabi Musa. Ayyad'u ing yen ton donga sinten Nabi Musa. Ayyad'u ing yen ton donga sinten Nabi Musa. Allah ing Gusti Allah. Ayu bayyinah ing yen ton jelasaken sinten Allah. Hu ing Nabi Musa lahum kedue Bani Israil. Fada'a mongko ndonga sinten Nabi Musa. Fada'a mongko ndonga sinten Nabi Musa hu ing Allah. Innallaha ya'murukum an tadbahu baqaratan qalu atattakhiduna huzwa. Innallaha sak temene Gusti Allah. Innallaha sak temene Gusti Allah ya'muru iku perintah sinten Allah kum ing sira kabeh antat bahu ing yen to nyembelih sapa sira kabeh. Antat bahu ing yen to nyembelih sapa sira kabeh bakorotan ing sapi betina. Bakorotan ing sapi betina. Kalu padha ngucap sapa Bani Israil. Atattakhiduna huzwa. Atattakhidu ana toh ngalap sapa sira Musa. Atattakhidu ana toh ngalap sapa sira Musa. Na ing kita huzuan ing den guyu atau den ejek. Huzuan ing den ejek di ejek. Ai mahzuan tegese wong kang den ejek bina kelawan kita. Hai sutuji buna ing dalem sekirane jawab sapa sira Musa na ing kita. Bimisli dalika kelawan sepadane mengkono-mengkono kang wis den sebut. Qala dawuh sinten Nabi Musa. A'udzu nuwun perlindungan sapa ingsun. Ai amtaniu tegese nyegah sapa ingsun billahi kelawan Allah. Min an akuna saking yen to ana sapa ingsun. Min an akuna saking yen to ana sapa ingsun. Minal jahilina iku setengah saking pira-pira wong kang bodho. Minal jahilina iku setengah saking pira-pira wong kang bodho.
Ai al mustahziina tegese setengah saking pira-pira wong kang geguyu. Falamma alimu mongko ing dalem nalikane wis ngerti sapa Bani Israil. Falamma alimu mongko ing dalem nalikane wis ngerti sapa Bani Israil annahu ing sak temene Musa azmun iku bener. Kalu padha ngucap sapa Bani Israil ud'u ndonga sapa sira Musa lana kedue kita Rabbaka ing pangeran sira Musa yubayin jelasaken sinten Rabbaka lana kedue kita mahia ma iku apa hiya utawi bakoroh ay masin nuha tegese ma iku apa sinuha utawi umure bakoroh kala dawuh Musa sinten Nabi Musa. Kala dawuh Musa sinten Nabi Musa innahu sak temene Allah ay Allah tegese Allah yaqulu iku dawuh sinten Allah innaha sak temene bakorotun iku sapi betina la faridun kang ora tuwa la faridun kang ora tuwa ay musinnatun tegese sapi kang wus berumur wala bikrun lan ora kang cilik ay sogiratun tegese cilik awanun ay hiya awanun iku tengah-tengah nisfu baina dalik tegese tengah-tengah ing dalem antarane mengkono-mengkono faridun wala bikrun al madhkuri kang wis den sebut minas sinina saking pira-pira taun. Faf'alu mongko padha nglakoni sapa sira kabeh ma ing barang tuk maruna kang den perintah sapa sira kabeh bihi kelawan ma mindabhiha bayane nyembelih bakoroh. Kalu mongko padha ngucap sapa Bani Israil ud'u donga sapa sira Musa lana kedue kita Rabbaka ing pangeran sira yubayin jelasaken halin jelasaken sapa Rabbak lana kedue kita ma launuha mau tahi apa launuha iku wernane bakoroh. Kala ngucap atau dawuh sinten Nabi Musa innahu sak temene Allah yaqulu iku dawuh sinten Allah innaha sak temene bakorotun iku sapi betina sofra'u kang kuning fakiun sofra'u fakiun kang kuning tuwa launuha apa wernane bakoroh syadidus sofroti tegese sufroti tegese sofro syadidus sofroti tegese sanget kuning tasuru kang nyenengno apa bakoroh annadzirina ing pira-pira wong kang ningali ilaiha maring bakoroh
bihusniha sebab apike Baqarah ai tujibuhum tegese nggawakaken apa Baqarah hum ing Bani Israil. Kalu mongko padha ngucap sapa Bani Israil, ud'u lana ud'u donga sapa sira Musa lana kedue kita rabbaka ing pangeran sira Musa. Yubayin halin jelasaken sapa rabbaka lana kedue kita mahiya ma iku apa? Ya utawi Baqaratun ya utawi Baqaratun asaimatun ana toh utawi Baqarah saimatun iku den rawat dingon den rawat amilatun utawa iku sapi kang kerja. Maksudnya digawe kerja. Innal baqara sak temene sapi ajin sahu tegese jenis sapi alman utakang den sifati bima kelawan barang. Innal baqara sak temene sapi ajin sahu tegese jenis sapi alman utakang den sifati bima kelawan barang dukira kang wis den sebut apa mak tasyabaha iku dadi serupa apa Baqarah alena ing atase kita likasrotihi krana akeh sapi to Baqarun iku falam nahtadi mongko ora bisa oleh petunjuk sapa kita ilal maksudati maring sapi kang den maksud. Wa inna insyaallah lamuhdadun wa inna lan sak temene kita insya'a lamun ngersakaken Allah sinten Allah lamuhtadun iku yekti wong kang oleh petunjuk ilaiha maring Baqarah fil hadisi ing dalam hadis. Laulam yastasnau lamun ora laulam yastasnau lamun ora njaluk pengecualian sapa Bani Israil lima maring barang buyinat kang wis den jelasaken apa Baqarah lahum kedue Bani Israil akhirul abadi ing dalem sak lawas-lawase. Kala ngucap dawuh sinten Allah innahu sak temene kala dawuh sinten Musa innahu sak temene Allah yakuru iku dawuh sinten Allah innaha sak temene Baqaratun iku sapi la dalulun kang ora ino ai ghairu mudallalatin tegese kang ora den inaaken bil amali kelawan penggawean. Tusiru kang bolak-balik apa Baqarah al ardo ing tanah ai tuqallibu tegese bolak-balikaken apa Baqarah ha ing al ardo li ziraati krana den tanam wal jumlatu utawi jumlah apa la dalulun tusilul ardo sifatun iku dadi sifat atau tusirul ardo wal jumlatu utawi jumlah tusirul ardo sifatu dalulin iku sifate lafad dalul dakhilatun kang mlebu fin nafi ing dalem nafi. Wala taskilan ora nyirami apa Baqarah al harsa ing tanaman ay al ardo tegese bumi al muhayya'ata kang den siapaken liziraati kedue tanaman
musallamatun kang selamet apa Baqarah minal uyubi saking pira-pira cacat wa asaril amali lan pira-pira bekase mergawi lasyata kang ora ana belang iku maujud ay launa tegese werna fiha ing dalem Baqarah ghaira launiha kang sakliyane wernane Baqarah qalu mongko padha ngucap sapa Bani Israil al-ana ing dalem saiki cita nekani sapa sira Musa bil haqi kelawan bener aina tokta tegese ngucap sapa sira Musa bil bayani kelawan penjelasan atami kang sempurna fatolabu mongko padha golek sapa Bani Israil ha ing Baqarah fawajadu mongko padha nemu sapa Bani Israil ha ing Baqarah indal fata ing dalem mungguhe pemuda albari bi ummihi kelawan ibu Fata pastaru mongko tuku sapa Bani Israil ha ing Baqarah bimil imiskiha kelawan kebeke bimil imiskiha kelawan kebeke iya miskiha yo ini al-jilid bimil imiskiha kelawan kebeke kulite Baqarah dahaban apane emase bimil imiskiha kelawan kebeke kulite Baqarah dahaban apane emase fadabahu mongko padha nyembelih sapa Bani Israil ha ing Baqarah wa makadu lan meh-meh sapa Bani Israil yaf'aluna lan ora meh-meh sapa Bani Israil yaf'aluna iku nglakoni sapa Bani Israil li ghalai samaniha krana larangi regane Baqarah wa fil hadisi lan ing dalam hadis laudabahu lamun nyembelih sapa Bani Israil ayya baqaratin ing endi-endi sapi kanat mongko ana apa Baqarah la ajza'at iku yekti nyukupi apa Baqarah hum ing Bani Israil walakin syaddadu tetapine berataken sapa Bani Israil ala anfusihim ing atase awak dhewene Bani Israil ya fasyaddada mongko berataken Allah sinten Allah alaihim ing atase Bani Israil wa qataltum lan ing dalem nalikane mateni sapa sira kabeh nafsan ing awak-awakan fadaratu mongko dadi beda sapa sira kabeh fihi iku tetep ing dalam lafat iddaraktum idghamu ta'i utawi ngidghamaken tak fil asli ing dalam asali fidali ing dalam dal aita khosam tum tegese padha para padu sapa sira kabeh wa tadafa'tum lan padha saling nolak sapa sira kabeh wa tadafa'tum lan padha saling nolak sapa sira kabeh fiha ing dalem nafsun wallahu utawi Allah mukhrijun iku nampakaken sinten Allah mudhirun tegese nampakaken sinten Allah ma ing barang kuntum kang ana sapa sira kabeh taktumuna iku padha nyimpen sapa sira kabeh min amriha saking urusane nafsun
Wa hadza utawi iki ayat cerita yu iktiradun iku ngalang-alangi atau jumlah iktiradiyah wa huwa utawi ikilah cerita wa qataltu nafsan iku awalul kisati iku kawitane cerita. Fakulna mongko dawuh sapa ingsun Allah idribu padha mukula sapa sira kabeh hu ing alqatil ai alqatila tegese wong kang den pateni bibak diha kelawan bagiane Baqarah. Fadoroba mongko mukul faduriba mongko den pukul bilisaniha opo lisane faduriba mongko den pukul sopo qatil bilisaniha kelawan lisane Baqarah au ajbi dambiha utawa kelawan tulang ekore Baqarah. Fahaya mongko urip sapa qatil wa qala lan ngucap sapa qatil qatala mateni ni ingsun fulanun sapa fulan wa fulanun lan fulan libni amihi kedue libnai amihi kedue anak lorone pamane qatil wa matalan mati sapa qatil faharoma mongko ngalang-alangi sapa fulan wa fulan almirasa ing maris wa qatala lan mateni sapa fulan lan fulan. Qala dawuh sinten Allah taala kadzalika yuhyillahul mauta wa yurikum ayatihi. Kadzalika kaya mengkono-mengkono al ahya itu al ahya nguripaken ayuhi nguripaken Allah sinten Allah alal mauta ing pira-pira wong kang mati wa yurikum lan meruhaken sinten Allah kum ing sira kabeh ayatihi ing pira-pira ayate Allah aidala ila kudratihi tegese pira-pira dalile kekuasaane Allah la'allakum menawa sira kabeh takiluna iku padha merenungkan sapa sira kabeh ay tadabbaruna tegese padha merenungkan sapa sira kabeh fataklamuna mongko padha ngerti sapa sira kabeh anal qadira ing sak temene wong kang kuwasa dan kang kuwasa ala ihya'i nafsin ing atase nguripaken awak-awakan wahidatin kang siji qadirun iku kuwasa ala ihya'i nufusin ing atase nguripaken pira-pira awak-awakan kasiratin kang akeh patuk minuna mongko iman sapa sira kabeh patuk minuna mongko iman sapa sira kabeh. Yes, tak terangno. Bismillahirrahmanirrahim. Di dalam ayat ini menjelaskan tentang kisah penyembelihan sapi betina yang ada pada zaman Bani Israel, kaumnya Nabi Musa alaihi salam. Nah, dulu di dalam kaumnya Nabi Musa alaihi salam itu ada seorang pemuda yang dibunuh. Ada seorang pemuda yang dibunuh. Lantas yang membunuh ini tidak diketahui. Ada seorang pemuda yang dibunuh, tapi yang membunuh tidak diketahui. Langsung digeletak nong, dibiarkan, mati dibiarkan. Terus Bani Israel ini saling tuduh menuduh. Ini siapa yang membunuh? Berdebat. Enggak selesai berdebat. Soalnya setelah dibunuh langsung dibiarkan, dibuang. Maka orang Bani Israel itu saling tuduh menuduh.
antara satu sama yang lain. Tapi tetap tidak terselesaikan masalah siapa sebetulnya yang membunuh mayit ini. Siapa sebetulnya yang membunuh orang ini. Maka mereka langsung datang kepada Nabi Musa. Soalnya kenapa mereka kok langsung datang kepada Musa? Soalnya Musa wis terkenal jadi nabi. Ini mesti ngerti kena Musa ini. Musa mesti ngerti. Mereka datang ke Nabi Musa. Mereka menanyakan, "Wahai Musa, ini ada orang yang mati, wahai Musa. Ini terbunuh, wahai Musa, tapi tidak ada yang tahu siapa yang membunuh. Tolong jelaskan kepada kami, wahai Musa, siapa yang membunuh orang ini." Maka Nabi Musa, beliau langsung mengatakan kepada mereka, "Innallaha ya'murukum an tadbahu baqarah." Qalu atattakhiduna huzwa. Ketika Nabi Musa dimintai oleh orang Bani Israel, ditanyai oleh orang Bani Israel untuk menjelaskan siapa yang membunuh pemuda ini, Musa, Nabi Musa jawabannya tambah, "Sesungguhnya Allah memerintahkan kepada kalian untuk nyembelih sapi." Langsung mereka marah. "Kamu ngecek kami, Musa. Ojo ngecek kami, Musa. Saya ini minta kepadamu, Musa, untuk menjelaskan siapa yang membunuh. Kok tambah dikon nyembelih sapi, ku maksudnya piye? Wong disuruh menjelaskan siapa yang membunuh, tapi kok malah disuruh nyembelih sapi." Ini kelakuan Bani Israel. Enggak, orang-orang Bani Israel mengatakan, "Oh, berarti kamu ini mengejek kepada kami, Musa. Kamu menertawakan kepada kami, Musa. Lah kok ono? Oh, ditanyai untuk menjelaskan siapa yang membunuh, kok malah dikon nyembelih sapi. Maksudnya iki piye?" Ini yang dilakukan Bani Israil. Sebetulnya mereka itu harus nurut sebetulnya nurut saja. Kalau memang mereka sudah yakin kalau Musa itu nabi, sebetulnya harus nurut. Baru mereka setelah nurut, lah nanti mereka akan dijelaskan sama Nabi Musa. Tapi enggak, orang-orang Bani Israil enggak. Dia tambah marahi Nabi Musa. Tidak mau nurut terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah dan Nabi Musa kepada Bani Israil. Tidak mau nurut. Makanya kita yakin Nabi Muhammad adalah Nabi kita. Apapun yang diperintahkan Nabi Muhammad, insya Allah pasti positif. Harus kita ikuti. Tidak usah tanya, tidak usah kakek takon. Tidak usah kebanyakan tanya. Dikon sholat duha ya duha. Wong sing enak awakmu dhewe bet sholat duha. Lha apa nek sholat duha wong turu enak. Oh, ndak usah tanya putih sholat nek sholat duit langsung teko akeh. Sholat duha. Soalnya apa? Sholat rezeki. Sholat sing paling laris sholat sunat atau sholat duha. Sholat sunnah sing paling laris sholat duha. Soalnya kabeh wong butuh duit. Temenan. Ketika Nabi Musa memerintahkan kepada Bani Israel untuk menyembelih sapi, orang-orang Bani Israel tambah berkata kepada Musa, "Oh, kamu ngejek kepada kami, ya Musa. Wong saya ini tanya siapa yang membunuh pemuda ini. Tapi kok malah kamu memerintahkan kami untuk nyembelih sapi." Kemudian Nabi Musa mengatakan, "Qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin." Saya berlindung kepada Allah dari orang-orang yang bodoh. Saya berlindung kepada Allah jangan sampai saya ini adalah orang yang menertawakan. Orang yang menertawakan. Tidak boleh kita menertawakan agama orang lain, itu tidak boleh. Tidak boleh. Kita nggak boleh mengejek berhala yang disembah oleh orang-orang Kristen, tidak boleh. Soalnya apa? Dilarang oleh Allah SWT. Jangan sampai kamu, wahai Muhammad, sama pengikutmu itu mengejek berhala yang disembah oleh orang-orang oleh orang-orang Kristen, oleh orang-orang Nasrani. Kenapa? Kalau orang Islam mengejek berhala yang disembah oleh orang-orang Nasrani, maka orang Nasrani akan mengejek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kan ada di dalam hadis ini, jangan sampai seseorang itu mengejek ayahnya sendiri. Jangan sampai orang itu mengejek ayah sendiri.
Sahabat tanya, "Loh, mana mungkin wahai Rasulullah ada seorang anak mengejek kepada bapaknya sendiri?" Kata Rasulullah SAW, beliau menjawab, "Iya, kalau dia mengejek bapaknya orang lain, maka sama dengan ia mengejek bapaknya sendiri." Kok bisa? Ya misalkan Ubed ambekan Sohib, Ubed ini bapaknya Sohib misalkan, "Bapakmu Habib modelnya kok ngono." Lah, ini berarti Sohib pasti akan membalas. "Oh, bapakmu modelnya ngono kok, Bet." Lah, ini namanya orang itu mengejek bapaknya sendiri, tidak boleh. Nah, kata Rasulullah juga demikian. Jangan sampai kamu Muhammad mengejek kepada Tuhan orang-orang Nasrani yang disembah. Itu para berhala. Soalnya kalau kita mengejek Tuhan mereka, dia akan mengejek Tuhan kita. Makanya kita dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sama. Nabi Musa alaihissalam, beliau berlindung kepada Allah. Saya berlindung kepada Allah, jangan sampai saya termasuk orang yang mengejek agama lain. Tidak mau Nabi Musa alaihissalam. Terus setelah Bani Israel disuruh memerintah menyembelih sapi, mereka berkata kepada Musa, "Ud'u lana rabbak yubayyin lana ma." Wahai Musa, kalau memang Tuhanmu dan kamu memerintahkan kami nyembelih sapi sing modele piye? Sapi sing piye? Umure piye sapi? Maka Nabi Musa berkata, "Innahu yakul innaha baqarah la faridu wala bikr." Allah berfirman, kata Nabi Musa, sapi yang harus kamu sembelih itu sapi yang tidak tua, tidak kecil. Sedengan, awanum baina dzalik. Sing sedengan. Ora sing tuwek, anak tuwek ora enak daginge. Sing cilik ora patah enak, sing sedengan. Awanum baina dzalik, sing sedengan. Setelah dijelaskan demikian, umurnya sing masih muda, enggak tua, enggak kecil, berarti muda. Bikrun ku perawan, sapi sing perawan, durung dia anak, ora cilik, berarti saya perawan, bikrun. Maka mereka berkata lagi, qalu du'ulana rabbak yubayyilana malunuha. Oh ya Musa wis paham. Ora tua, ora cilik wis paham kan. Tapi warnanya sing piye Musa? Warnanya yang bagaimana? Sapi itu kan banyak warnanya. Sapi muda itu kan banyak. Warnanya sing piye? Maka dijawab sampai Nabi Musa. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqiul launuha tasurun nadi. Katanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini Musa berkata, sapi muda yang warnanya kuning tua. Kuning tua. Yang mana orang itu melihat mesti seneng. Katanya Nabi Musa. Makanya wong saiki kabeh seneng sing sapi warnane kuning Brahma. Sapi Brahma. Soalnya sapi sing paling apik warnane kuning. Saiki delok sapi kabeh warnane kuning Brahma itu. Seneng wong memang ada di dalam Al-Qur'an. Ada di dalam Al-Qur'an. Memang itu adalah warna yang paling dicintai oleh hambanya Allah. Wong Allah sendiri ini yang mengatakan. Bagaimana? Innaha baqaratun safra faqiul launuha tasurun nadirin. Sapi sing kamu sembelih itu sapi sing warnane kuning tua, yang mana ketika orang melihat mesti seneng. Mesti seneng. Makanya awakmu nek tuku sapi sing kuning, mesti akeh wong seneng. Setelah dikasih tahu sama Nabi Musa kalau Allah memerintahkan supaya mereka menyembelih sapi kuning tua, mereka tanya lagi. Qalu lana rabbaka yubayyilana mahi. Wahai Musa, umurnya wis ngerti ya Musa kita. Umurnya sudah tahu, enggak tua, enggak kecil, muda. Warnanya kita sudah tahu, kuning tua. Orang melihat pasti seneng. Tapi sapi ku wis digunakno kanggo mergawe apa durung? Sapi yang sudah pernah digunakan untuk kerja atau sapi yang tidak digunakan untuk kerja? Wakeh pertanyaan ini. Mungkin pertanyaan keberapa? Pertanyaan ketiga. Pertanyaan ketiga. Maka Nabi Musa alaihissalam beliau menjawab, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan bahwa sapi yang umurnya sedengan, enggak tua enggak muda, sapi
yang warnanya kuning tua, yang mana orang itu ketika melihat pasti senang. Dan sing ketiga, sapi yang tidak digunakan untuk kerja dan belum pernah digunakan untuk memberi air tanaman. Pokoknya sapi ini enak-enak, tidak pernah digunakan untuk kerja. Wapi sapi ini. Sapi ini wapi. Sapi yang tidak ada cacatnya. Sapi yang warnanya cuma satu, tidak ada warna lain. Yaitu apa? Kuning tua. Maka orang Bani Israel qalul ana ji'ta bil haq. Saiki pas wahai Musa. Sekarang kami sudah paham wahai Musa, karena kamu telah memberi keterangan yang sangat jelas wahai Musa. Maka mereka itu tidak mau nyembelih. Padahal sudah apa? Sudah bertanya kepada Nabi Musa, diterangkan secara detail, mereka tetap hampir tidak mau menyembelih. Kenapa? Karena harganya mahal. Mahal. Makanya sapi Brahma larang saya. Apa meneh nek limusin, tambah larang. Warnane kuning limusin larang. Iso-iso 50 juta. Apalagi nek musim korban, iso-iso 100 juta. Wakai ya, sing sapi regane 100 juta. Sing warnane kuning apik, sing limusin gawedhe. Dalam mereka orang-orang Bani Israel setelah diberitahu oleh Nabi Musa tentang sifat-sifatnya sapi yang akan disembelih, mereka hampir tidak mau menyembelih. Kenapa? Karena harganya mahal. Harganya mahal. Dan di sini diterangkan bahwa seandainya mereka nggak banyak tanya, ya, maka setiap sapi disembelih cukup. Berhubung mereka itu banyak tanya tentang sifatnya sapi, maka tambah diberatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ada dulu pada zaman sahabat kan ada tanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, haji itu satu umur sekali apa setiap tahun wahai Rasulullah? Rasulullah kan diam, tidak menjawab. Rasulullah takut kalau sampai umatnya Rasulullah ini diberatkan seperti umatnya Nabi Musa alaihissalam. Kakek tanya, tambah diberatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika ada sahabat tanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, haji itu satu umur sekali apa setiap tahun ya Rasulullah? Rasulullah tidak menjawab. Rasulullah tidak menjawab. Di dalam hadis diterangkan, seandainya saya mengatakan setiap tahun, maka pasti akan wajib setiap tahun. Maka Rasulullah tidak menjawab. Nah ini, makanya nek dikongkon Rasulullah iku sing api ora usah tanya, langsung kerjakan. Bani Israel enggak tanya sifatnya bagaimana sapi sing disembelih. Setelah ditunjukkan, mereka hampir tidak mau menyembelih. Kenapa? Karena sapi yang telah disifati oleh Allah yang sedemikian bagus itu harganya mahal. Tapi mereka tetap membeli kepada seorang pemuda. Terus dibeli, mari disembelih. Setelah disembelih, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada Nabi Musa agar orang yang dibunuh tadi, yang tidak diketahui siapa yang membunuh, itu dipukul pakai bagian dari sapi tadi. Dipotong buntutnya dipotong. Kemudian Nabi Musa berkata kepada mereka, pukul sekarang. Pukul. Setelah dipukul, mayat tadi dipukul, dia langsung hidup, langsung berdiri, dia menunjukkan bahwasanya yang membunuh saya itu adalah anak paman saya. Yang membunuh saya itu adalah anak paman saya. Paham? Kenapa anak pamannya kok membunuh? Karena ini ada dua sebab kenapa dia kok dibunuh oleh anak pamannya. Satu sebabnya, dia itu punya saudara yang cantik, punya anak yang cantik, tapi nggak boleh dinikah sama anak pamannya tadi, makanya dia dibunuh. Ini sebab yang pertama. Sebab yang kedua, kalau di sini diterangkan, dia itu punya bapak sing sugih. Ini khawatir kalau dia yang mewarisi, makanya dia dibunuh.
Setelah dibunuh, nggak ada yang tahu. Kemudian matur kepada Nabi Musa. Setelah itu Nabi Musa merintahkan mereka nyembelih sapi. Setelah disembelih, maka Nabi Musa perintah kepada mereka, sekarang pukullah mayit itu dengan bagian dari sapi tadi. Dan orang-orang Bani Israel ngambil ekornya diambil, dipukulkan kepada mayit tadi langsung bangun. Dia bercerita bahwasanya qatalani fulan wa fulan libnai ami. Jadi yang membunuh itu adalah namanya ini anak paman saya. Anak paman saya. Terus tadi langsung mati lagi. Setelah ngasih tahu langsung mati. Paham ya? Nah, di sini ada kehebatan di dalam firman Allah Subhanahu wa taala. Apa kehebatannya? Allah memerintahkan kepada Bani Israel lewat mulutnya Nabi Musa alaihissalam, kalau yang memukulkan kepada mayit itu bukan Nabi Musa sendiri, tapi orang Bani Israel sendiri. Sekarang kamu ambil bagian dari sapi, pukul sendiri. Kenapa Allah kok memerintahkan agar Bani Israel memukul sendiri? Kok bukan langsung Nabi Musa alaihissalam? Biar mereka tidak menyangka bahwasanya nanti ini hidup gara-gara sihir Nabi Musa. Tapi kalau mereka yang memukul sendiri, mereka tahu dengan sebenarnya bahwasanya ini adalah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Makanya diperintah oleh Allah biar dipukul sendiri, jangan Nabi Musa. Soalnya kalau Nabi Musa mereka beranggapan ini paling sihirnya Musa, kok bisa hidup, bisa bicara. Maka jangan Musa yang memukul, tapi orang Bani Israel sendiri. Paham? Nah, dari sekian ayat tadi, maka ini menunjukkan bahwa Allah Subhanahu wa taala adalah Maha Kuasa. Kalau Allah mampu menghidupkan orang yang sudah mati, maka tentunya Allah nanti mampu akan membangkitkan orang yang sudah mati. Wong ini saja sudah dihidupkan oleh Allah. Nanti di hari kiamat semuanya akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tinggal kun fayakun, maka semuanya akan bangkit dari kubur. Ini dalam rangka menunjukkan kekuasaan Allah kepada Bani Israel dan menunjukkan kekuasaan Allah kepada orang-orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah mampu menghidupkan orang yang sudah mati. Tapi sudah pernah terjadi, yaitu pada zaman Bani Israel yang ada seorang pemuda yang terbunuh, gak diketahui siapa yang membunuh, telah dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita orang yang beriman, walaupun gak ditunjukkan kekuasaan Allah yang model begitu, tetap kita akan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini dalam rangka ngasih tahu, memberitahu kepada orang-orang yang ingkar kepada Allah kalau Allah mampu menghidupkan orang yang sudah mati. Ternyata sudah dijalankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah pernah dilakukan oleh Allah, yaitu pada pemuda yang terbunuh pada zaman Bani Israel. Kan, oleh wong iman, wong Islam, tentunya mereka tidak akan ragu terhadap kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Wong Ubed wis sakmene gedhe ngene kok ragu. Iki Ubed biyen ya ora ono. Awakmu umur pira, Bet? 18. Lah, berarti 19 tahun yang lalu kan enggak ada Ubed, masih berbentuk sperma. Saiki wis gedhe ngene. Saiki wis gede. Itu berarti kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Kalamun qadibun la yumallu sama'uhu tanasa Al-qawli wa fi'li wa niyati Bi astaghfir min kulli da'i wa nuruhu Ya'idun li qalbi inda jahi wa hirati Faya Rabbi mati'ni bisirri hurufi qalbi wa sam'i wa muqlati ya rabbi ya fatah iftah qulubana wa fahim bihi qalbi quluba syari'ati wa salli wa sallim ya ilahi li mundiri adada yurufi bil qur'ani wa surati Allahumma iftah aqfala qulubina al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim.